Võõrkeelte õppimine toimub inimese terve elu jooksul ning see toimub ka tema emakeeles, kuna sa õpid iga päev uut sõnavara juurde. Ning keele õppimine ei ole kunagi lineaarne. Mõnel hetkel sa võid unustada mõne sõnavara või mõne teema ära ning sa pead selle hiljem endale uuesti meelde tuletama. Hetkel on maailmas 7151 keelt, kuid 40% nendest on ohustatud keeled, mis tähendab, et seda räägivad väga vähesed inimesed. Hetkel on maailmas emakeelena kõige räägitum keel hiina keel, kuid kui sa lisad sinna ka kõrvale võõrkeelt rääkivad inimesed, siis tuleb hoopis esikohale inglise keel. Miks üldse õppida keeli? Tänapäeval on olemas tehnoloogia, mille abil on võimalik võõras riigis asudes rääkida kohalikega ning võimalik vestlust koheselt ära tõlkida. Samas on aga keelte õppimine erinevate muude kasulike heade osadega. Näiteks parandab keelte õppimine mälu. Kui sa oled õppid uut keelt, sul on vaja meelde jääda uut sõnavara, uut grammatikat ja see kõik sunnib sind õppima, kuidas neid meelde jääda ning hiljem ka see vajalik informatsioon meelde tuletada. Lisaks tuleb keelte õppimisega parem kuulamisoskus. Kui sa õpid uut keelt ja sa kuuled inimesi seda rääkimas, siis sul on vaja keskenduda sellele tekstile, et aru saada, kus sõna algab ja lõpeb, millest nad räägivad. Ning järgmine punkt on ka sellega natukene seotud, mis tähendab, et su tähelepanu võimele paraneb. Ning sa suudad keskenduda just sellele, mida sul on vaja ja meelde jätta kõige tähtsam informatsioon. Lisaks paraneb inimese arusaam enda emakeelest. Kui sa õpid mõnda uut võõrkeelt, siis sa tutvud uute grammatikareeglitega ja paratamatult sa võrdled ka neid oma eelmiste kogemustega. Sa saad aru, kuidas erineb võõrkeel sinu emakeelest ning sa oskad analüüsida enda oma emakeelt ja seda ka hiljem teistele õpetada. Suureneb võõrkultuuridest arusaamine, siis näiteks kui sa kuuled muusikat selles keeles, sa saad sõnadest aru. Või kui sa näiteks reisid riiki, kus räägitakse seda keelt, sa saad rääkida kohalikega, sa saad kogeda üritusi ja traditsioone ehedalt nii, kuidas need tavaliselt toimuvad, ilma selle, et keegi peaks sulle midagi tõlkima. Ning on samuti paremad karjäärivõimalused. Tänapäeva maailmas globaliseerumisega kaasnevalt on hästi paljud ametid seotud erinevate keelte rääkimisega ja tänu sellele on siis hästi paljud töökohad seotud erinevate keelte rääkimisega, mis tähendab, et kui sul tead erinevaid võõrkeeli, on sul hea valik erinevaid töökohti saada. Ning isegi kui töökoht ei ole seotud keelte õppimisega, võib sulle tulla kasuks töökoha saamisel erinevate keelte teadmine. Kuidas õppida võõrkeeli? Igat võõrkeelte peab õppima erinevalt, kuna kõik keeled on üksteisest erinevad. Kuid on olemas ka mõned üldised õppeviisid. Näiteks on igapäevane kokkupuude keelega väga hea. Kui sa õpid näiteks ühe korra nädalas 2 tundi või iga päev 20 minutit seda sama keelt, sul jääb palju paremini meelde, kui sa õpid iga päev 20 minutit, sellepärast sa meelde jääb paremini siis, kui sa keskendud sellele igapäevaselt ja paned sellele kogu aeg tähelepanu. Kohe algusest peale tuleb ka rohkelt rääkida. Isegi kui sa tead vaid paari sõna ja oskad näiteks asjale näidata ja öelda selle sõna selles võõrkeeles või oskad teha lihtsalt lauseid oma päevas näiteks. Tuleb kasutada nii passiivset kui ka aktiivset õppimist. Passiivne õppimine on siis näiteks filmide vaatamine või selles keeles muusika kuulamine, mille kaudu sa märkamatult õpid keelt ning aktiivne õppimine, kus sa lähedki ja võtad kätte need õpikud ja hakkad õppima selle keele sõnavara ja grammatikat. Ning endale sobib seada eesmärgid, mis võivad olla nii lühi kui pikaajalised, et sa saaksid jälgida oma edenemist ja need peaksid olema võimalikult täpsed. Ise õpin ma hetkel inglise keelt, vene keelt ja korea keelt. Inglise keel sai põhiliselt selgeks tänu sellele, et sotsiaalmeedias on põhiliselt kasutusel inglise keel ning ka mina juba noorelt kasutasin sotsiaalmeediat põhiliselt inglise keeles. Paar aastat tagasi mul veel puudus motivatsioon keeli õppida, kuna ei näinud selles mingit väga põhjust,
aga ja selle tõttu on natukene saanud mul kahjustada ka vene keele oskus. Aga nüüd on mul juba soov ka tulevikus edasi õppida muid keeli ja ennast arendada. Inglise keele õppimisega alustasin esimeses klassis ja see on hetkel minu võõrkeeltest kõige selgem. Enamasti hetkel õpin inglise keeles uut sõnavara ja asju sotsiaalmeedia kasutuses. Näiteks vaatan YouTubes mõne kindla teema kohta videosid, näiteks vaimne tervis. Samuti tuleb hästi palju sõnavara raamatute lugemisest ning ka koolitundest, kus tuleb sõnavara, mida ma võib-olla igapäevaselt enda eluvaldkondades ei kasutaks. Ning hästi palju saab harjutada rääkimist ka interneti sõpradega, kus saab ka hästi palju seda slängi ja kuidas noored inglise keeles räägivad. Vene keele õppimisega alustasin 6. klassis, kui tuli koolis vene keele tund. Nagu ma juba eelnevalt mainisin, siis ei olnud alguses ma selle keele õppimisest huvitatud ning nüüd ei ole mul vene keele tase veel kõige parem. Enamasti loomulikult tuli alguses vene keeles ära õppida tähestik ja hetkel aitab mind kõige paremini tekstite lugemine ja nende tõlkimine, kui on vaja, sest et ma pean tundma endalt kindlust, et ma tean seda keelt piisavalt hästi. Samuti vaatan ma YouTube videosid, kus saan harjuda selle rääkimisega ja ära õppida näiteks mõned sõnad, mida kasutatakse kuskil lausete nagu täitmiseks või lisana. Ja hästi palju tuleb ka koolitundidest ja keeleõpperakendustest palju sõnavara. Korea keel, mis on siis korea keeles hanguko, selle keele õppega alustasin 2021 novembris ehk aasta ja 3 kuud tagasi. Ning selle õppimise alguseks oli juba eelnev huvi Lõuna-Korea kultuuri vastu ning tegelikult alustas õppimise YouTubes soovitatud video tähestiku kohta. Kõigepealt siis õppisingi ära selle videoga tähestiku ning tuli kõigepealt tutvuda üldise grammatikaga, kuna selles keeles on lauseehitus erinev kõigist teisest 3 keelest, mida ma tean. Ehk seal on siis alus sihitis öeldis, teistel on alus öeldis sihitis. Tuli ära õppida sõnade hääldus, mis tegelikult tuleb ka loogiliselt kiiresti rääkides, kuidas sõna ei ole siis kirjutatud nii, kuidas öeldakse. Ja hetkel tuleb kõige rohkem kasu sotsiaalmeedia kasutusest, kuna mind huvitab juba see kultuur ja selle keelega seostuvad teemad. Ning samuti kasutan kodus õpikuid ja interneti kursuseid ja hästi palju sõnavara tuleb keeleõppe rakendustest. Aitäh kuulamast!